Yma ym Mhrifysgol Caerdydd, rydym yn rhoi ein cymunedau wrth galon popeth awn awn. Rydym yn gweithio ochr yn ochr yn cymunedau amrywiol yng Nghaerdydd a thu hwnt i adeiladu'n ôl yn decach o'r pandemig. Fel Prifysgol fwyaf Cymru, rydym yn cefnogi adferiad sydd wedi ei arwain gan sgiliau yn dilyn Covid-19. Rydym yn helpu ysgolion ledled Cymru i ffynnu drwy gyfrwng amrywiaeth o raglenni all-gymorth sy'n ymwneud ag addysg, gan gynnwys cefnogi ein staff, myfyrwyr a chynfyfyrwyr i fod yn llywodraethwyr ysgol. Ac rydym yn chwalu rhwystrau o ran addysg uwch, gan ysbrydoli pobl ifanc i astudio, llwyddo a ffynnu beth bynnag fo'i cefndir. Mae Prifysgol Caerdydd yn cynnal brosiectau sydd wedi eu harwain gan y gymuned, mwyn mynd i'r afael ag anghydraddoldebau a gwella iechyd, cyfoeth, addysg a lles ein cenedl. Mae ein hymchwil yn parhau i wneud gwahaniaeth cadarnhaol i'r cymunedau amrywiol rydym yn ei gwasanaethu. Rydym yn falch o fod yn brifysgol yng Nghymru, ac rydym yn ymrwymedig i hyrwyddo a dathlu iaith a diwylliant Cymru. Rydym yn hyrwyddo cynaliadwyedd ac yn mynd i'r afael ar argyfwng hinsawdd byd-eang drwy gyfrwng ein hyddysgu, digwyddiadau cyhoeddus ac ymchwil o safon fyd-eang. Ein cred yw fod dyfodol cynaliadwy yn golygu helpu bobl i ailgysylltu â natur. Gan arwain drwy esiampl, rydym wedi addo gwella ein heffaith amgylcheddol a chyrraedd carbon zero net erbyn 2030. O Gaerdydd ar gyfer Cymru. Gyda'n gilydd, rydym yn adeiladu dyfodol cynaliadwy, cynhwysol a chydnerth.